Ranjini Chaudhary khe Kamra, nwng sai man, ani sa bongso nairok samani, bwswk jani sai manya. Mo tamo sanai alu sori o, u dan chi chinta da chitoni bihik. A bihik bai bwsano kagwi nai, aro bo thang tongo hisab lano, buisa uta, bini khe choritro kaham da, buisa man kok se. Amai sajang ta naithung. Nijini choritro no swlai di. Kaisa ni birudde tei kaisa nangmani buini bagwi kisa obo. Amai ta satung Ranjit nwng. Ang selo ngamtwi no. Bo se swkang swkang sati bagwi di. Aro NLFT, NB, NLFT bai miliwi meeting khlaio nile satiro bino kulo. Ha? O, tabuk hwnkha aswk khe bwkha kotor wng thangtiya kini bo. Bini wansukmani kotor wng thangkha, agini choritro khe bo wansukya. O, tabuk khe joto dophano chapna hwntwi se India ni flag twi bo. Rajnitik, abo rajnitik. O raja bahai no. Raja ni jagani se tabuk hai bo. Bo Surom no ei domok rimai da, Ranjit no domok rimai da, Animesh no domok rimai da, MLA rok no domok riya. Bo tamo hai khe walai ton. Bini wngkha mothor hai onek borok Busuk song kagwi thangkha, Sidam song kagwi thangkha, Kartik song kagwi thangkha, Sidney armai kagwi thangkha na ta. Heba nwng raja ba twi dul tongo nang le, tabuk tang wala ri tongbo, yang meeting khlainai, aro bo thanai ni satiro, yang Ranjit no bo kok sati bo, bong ang je buji mani ta, raja no hamya ni samai ye, bong ni acting se, abo raja no sai manai. Tawala ridi ta nwng nini je songbidhan tongma khe choli ridi ta. Yango hwnkha khe raja no saknang ya CM. Bokha ko bai mili se tam sikmu. Manik Saha bai mili se bini ang tlang tong ble. Bini abo dudai la buko ya da. Babang ra sili simut lang ya. Kok sai hwnwi nang la bo. U iyot ni abono se bo kului tongo. Soros. Soros no se kului tongo, tamni tei yang ko, kusu bonto. Aphuru bo agini acting buisa seng acting khlai phiri aphuru bo. Bebak bising sijak ta bo, sikro huijak bokhorong bujak. Haino hai belai kheno uanama singcha eba kirima singcha. Haino hai dadak sidak mapli kasiphaikha social media o. Mokol baithang eba khuk baithang dadak sidak mapli. Hwnkhe tei tabuk tei boksano puilano mapli no nugwi no kaham khe saimanwi tongkhna eba kaham kheno buji manwi tongkhna tinini mapli bo bahai wngno. Hwnkhe tei tabuk tei boksong tinini mapli bo bai se. Haino hai belai kheno tini salo chini sir Ananto Debbarma belai kheno jolijakha chini borok mwnang sir MLA Ranjit Debbarma no. Tei chini sir Surat Debbarma no bo belai no jolijakha. Tamni hwnba obo hai khe haino hai Tiprasa bai Tiprasa wngwi obo hai khe thansa wngwi samung khlai manya hinwi eba obo hai khe ang kotor ang chikon kotor uansugo hinwi obo hai khe belai no samung khlai hinwi jolijakha chini sir Ananto Debbarma. Tei amoni yagulo bo aikini chini kahini rokni kok rokno bo sawi khna rikha chini sir Ananto Debbarma. Chini borok mwnang sir Ranjit Debbarma ni aikini tongraida eba obo hai kok rokno bo sawi khna rikha tei chini sir Surat Debbarma ni kok rokno bo. Phaidi tei tabuk tei bo chwng bisi kok sayawi tini salo chini sir Ananto Debbarma tangwi obo hai khe chini borok mwnang sir Ranjit Debbarma bai chini sir Surat Debbarma no obo hai khe jolijaknani nangjakha eba obo hai khe chini tei Tiprasa dophani neta montri rokno bo jolijaknani nangjakha. Phaidi chwng tei tabuk tei bo chwng bisi kok sayawi haino chwng chini sir Ananto Debbarma ni khukni bisingtwi eba mapli bisingtwi chwng kisa kaham khe bujiwi nalaina. Hwnkhe tei tabuk tei bo chwngno kisa kaham khe nai tongdi tini no mapli no. Chwng oro nukma nango India government ni je kaisa notification tikhlaimani 7 May 2025 o. Oro chwng nugo, Doctor Guriqbal Singh, Deputy Secretary to the Governor of Tripura. Bo Chief Secretary all state ni, tai UT ni Chief Secretary no bo rok, NHM rok ka, DG no rok ka, IGPs, all state ni, hingke UTs ni bo rok ka, DGP BSF, Assam Rifle, SSB, TIBP, Coast Guard, Commissioner, Bureau Immigration, bebak no bo rohorkha all India ni. Kintu Tripura khe tabuk bo chalokya hwnle chwng nukle. Assam ni Mukhyamantri, Gujarat ni Mukhyamantri, thikok thikok khe sai tongmani nukha ble, bulldozer rok nawi nai. Tripura ni Chief Minister khe samung khlaiya. Ang tini nono rwma kha bono ang rwmani kha khe Tripura ni Chief Minister sorna sorina nangnai, Chief Secretary no sorina nangnai, DGP rokno sorina nangnai, tai DM rokno sorina nangnai. Bang samung tangya bwlai. 70% wngkha chini oro Bangladeshi, oboido Bangladeshi tongo. Ang bo already Home Minister, Prime Minister ni chiti rwkha. Ang Prime Minister no hamjago. Ang BJP no tabuk hamjakna chengkha, agi BJP chwng founder, Professor Chakraborty tongphuru, Rakhal Chakraborty tongphuru, chwng founder, Buddha Debbarma bura tongphuru, ang puila BJP khlai yaphuru ang mwnwijago public bai. Ang Delhi rogo kwbangma Advani songni meeting khlainai wngkha. Ang o Amit Shah saklaimani pore o. Khe ang Amit Shah no agi ang joli jongmo taka hamjakha. I love you, Amit Shah ji, nono. Tamni bagwi nai, nwng samung kaham tangma bagwi. Ang kisu dagi ang Trump no saka. Chwng kisu din age tamo nuk, jokhon chini CM Biplab Deb tongphuru, NRC bo chalu khlai hai sao. চালু করলে আমি বেকায়দায় পড়ে যাব। আমি তো NRC-তে পড়ে যাব। আমি কি পাগল নাকি? Hinwi sao. Abono ang Tripura government no koina muchungo, tai India government no koina muchungo, Biplab Deb no bo investigation khlainai, bo khe oboidho Bangladeshi na bideshi, abo ang India government no koi ta. Hwnkhe tei kaisa hwnkha khe Bhagwan Das kisu din age Bhagwan Das ko saya diba assembly o, Amarpur ni tam sing bim tam tam le Dipankar Das da Dipankar kono norok pap pobitro Bidhan Sabha sai tongo norok khai phaimani CPM ni MLA rok. Abono ang India government no koina muchungo. Tai joto MDC, joto MLA borokno se puila investigation khlai di. Borok di oboidho Bangladeshi na desi khlai di. Tai kisu din age jokhon CM Manik Saha jokhon bo mukhyamantri wngphuru Brahmanbaria da, na Noakhali da, na wngkha bongni buphani mui da bahai, ta bahaino wngkha current bill phai tong khun sable. Abo oino bo samung tangya dela. Ang specially koina muchungo. O CM o sewinai. O Rajiv Bhattacharjee borok khe founder. Bono phano CM rwdita. Tinku no phano rwdita. Wngkha tam singmo, Rono Lala no phano rwdita, o CM bo samung kaham tangya. Joto department bebak RD bo bono, revenue bo bono, health bo bono, education bo bono, PWD bo bono, home bo bono wng tongkha ble, abai samung chaya, tamo sara Tripura o wngkha kwrwi, cement maya, rod thangya. Pahar area khe bo ri thangya ri tongo. Abono bo failure. Bo ma, ko, oboidho Bangladeshi no khlaimani jaga bo failure. Bono senani nangnai, sewi nai, kwtal BJP ni leader kaham no rwna nangnai. Abo nang girina khlaio. Hai, bo mokol nukya, thangla sala, Bottola no 5 minute no 1 ghonta 2 ghonta no aswk rwla, bwsa hajar hajar oboidho Bangladeshi manjakno rwla Bishalgarh, rwla Khowaio. Abo se chini Tiprasa rok walai tonglai la. Ang puila mano, ang puila sao hinwi nai. Abo ang belai khe girina khlaio, chini o anchalik dol rokno, CPM rokno, ba Congress rokno, ta walai lai wngnai, twrwk twrwk se bumung collection khlai lai di. Obo wngkha, waisa phaimani abo phatsa khe thangya ni da. Belai kheno hambai. Miya, mane kis miya ya ba kis din age, mane choli tongo. Tamno wngkha bo? Tiprasa rokni bisingo Motha bai Motha no kok banglai, byaktigoto akromon khaio, nok bai nokni kok rok silsao, omo hai khe khlai tongo. Khlaimani rok nugwi tongo. Hwnkhe amno nugwi je hasteni lukurok jotono comment khlaio, tabuk Mothani MLA bai Mothani EM rok kok banglaimani, am hai khe da nok dopha thansa kha, nok Bangladesh ni rwkhlai manai hinwi, am hai khe je social media wngwi tongmano twiwi, ese khoroksa ayang khoroksa MLA bo no sao swkang ang se khaio. A khoroksa sabo? Borok mwnang Ranjit Debbarma. Ha, bo je gosoi tongo ang se khaio swkang, ang khaimani ukulok se norok bo khaio. Ha, norok naro notification rok tong, norok no notification kwrwi kwrwi kha naro nadi hinwi je montri, EM ba joto Tipra Mothani abo kwthalai wng tongmano twi nwng tamo nini reaction tong? Pap. Nwng Motha rokno agi nwng kaham da hin tong, buini nok sok chamani, buini mwkhang swkak rimani, mokol rimani, bebak Motha ya, baksa Motha o borok hamya tongo. Aphuru jokhon chini TYPC, ADC o jokhon meeting khlai phuru aphuru ang thangya kho. Daniel songno Suron bai Ranjit tal khaina aphuru bo sub zonal chairman tongo. Borok ko yakamo meeting khlai khe rok le pap, aboni pap ta warjago. Pap warjago. Borok bai borok ta walai laimani beherok, pal khairok, tang borok walai nangma tangma ang hin tongba, o Ranjit thi kaham diba, nwng bo Bangladesh tong phuru agi o, Ranjit ni buma bupha CPM khlaio, Ranjit thi kaham diba, bo jekhan chini advance na naio, bini bo kaham kotoklo tongo, abo to nwng sikar ma khlainai. Suron, Suron bai buma bai CPM, bini takhuk bo CPM, borok NLD, NLD hwnba Suron song kunu moti goti tongba, o Asi Ramriya, aborok ni ang ama hai khe swngkha ang ang bukhuk bwkhani kok nokhorwi phaio, bong tong rwng sana muchungo. Suron songkha bom hai wngwi phaikha. Suron songkha ang kok sana muchungo. Suron baba agi ba Karachi rok nai buini ang musuk sikok rok tong hwnwi ang khna bwla ang bui samani kok se ang hwnwi ya. Karachi rok buini lebar hwnwi khna bwla. Bo ba ulo para tong bai ang se police bai tongwi se bai. Borok masa bwtharwi phai di ba siri kok phai di bo ma thang da. Bini bo ba song CPM ya di ba. Bo tabuk Baba, NLD thangkha, NLD pore phaikha, NLD NB o. Bini pore tangkha, thangkha, tei sai nai NLD thangkha, narok sing tong siwo, siwo, bong kun moti goti tiga tong. Bo phaina phuru, jokhon NLD NB phai phuru, ayang o, bisok mon song do, jokhon norom thangkha, aphuru suro ayang ni sini ang sari phaio. Phainai sam kaham tongo, bo ekdom sipai, kaham. Kintu bini je kotoklo choritra bo hamya. Bo chini NLD, NB phaina phuru ayang sari phai phuru rang tei phaimani bui sauta, bini chwrai rok sauta, ano sauta. Erpore jokhon NLD ni NB o phaikha, aphuru bo chwrai rokno bo hamang ini chwrai no bo sangnai khe bwthar khible. Ang bung saya blam tirokno. Surima bo kaham, kokma bo kaham, haiphano bini kotoklo a thamchi kutung bai ang tiro choli ani da. Raja rok thamchi tung pha choli ba, pakla raja se hwnjak na ble, mohon bini tulo. I omo hai dolo borok khobjago. Suron, jokhon sarana khai phaikha aphuru ang sanamani ta, ayang silai bo tei phaio. Tai rang kuti kuti rail line ni tei phaio. Ulo bosta bai phobinai, ulo khorsa oni tak bo gwnang khai tongo ang sao, saimano ta. Bono ba rang puila puila phuru rang kwrwi ang bono ani wa bagani gari, thaini gari rwinai bwsano kaikha, chubakha. Bo tabuk hai langa borokno a jeba je kuyo obo chaya bini. Nini choritra nwng puila thik khlaikha de. Phaima loge loge se CPM. O Keshav ni Moti tabuk Moti, Moti bo haino Keshav ni bhatija. Asiram no haino. Prai 25-30 lakh rang phainai borok dol kaisa walainai. Misip pai phaikha bwla 18-19 ta. Awswk ta borok naio. Ang o bolongni borok rokno baksa baksa poito saya. Yang waisa ang tiro, yang waisa ang tiro. Tabuk khe Suron Ranjit bai se kwthai tongkha. Ranjit ni choritra khe kaham da, nwng sai man. Ani se bong chwrai rok samani bwswk jani sai manya. Mo tamo sanai alu sori o. U dan chi chinta da chi toni bihik. A bihik bai bwsano kagwi nai. Aro bo thang tongo hisab lano, buisa uta. Bini khe choritra kaham da, buisa man kok se. Ama sajang ta naithung. Nijini choritra no swbai di. Kaisa ni birudde tei kaisa nangmani buini bagwi sao bo. Omo hai ta satung Ranjit nwng. Ang selo mamtwi no. Bo se swkang swkang sati bagwi di. Aro NLFT, NB, NLFT bai miliwi meeting khlaio nile satiro bino kulo. Ha? O, tabuk hwnkha aswk khe bwkha kotor wng thangya kini bo. Bini wansukmani kotor wng thangya, agini choritra no khe bo wansukya. O, tabuk khe joto dophano charna hwnwi se India ni flag twi bo. Rajnitik, abo rajnitik. O raja bahai no. Raja ni jagani se tabuk hai bo. Bo Suron no ei domok rimai da, Ranjit no domok rimai da, Animesh no domok rimai da, MLA rok no domok riya. Bo tamo hai khe walai tong. Bini wngkha mothor hai onek borok busuk song kagwi thangkha, Sidam song kagwi thangkha, Kartik song kagwi thangkha, Sidney bai kagwi thangkha na ta. Haiphano raja ba twi dul tongo nang le, tabuk tang walai tongbo, yang meeting khlainai, aro bo thangnai ni satiro, yang Ranjit no bo kok sati bo, bong ang je buchimani ta, raja no hamya samai, bongni acting se, abo raja no saimanai. Tawalai rita no nini je songbidhan tongma khe choli rita. Yang o hwnkha khe raja no saknai ya CM. Bokha ko bai mili sitam sikmu. Manik Saha bai mili se bini ang tlang tong ble. Bini abo dudai la boko da. Babang ra sile simut lang ya. Kok saya hwnwi nangla bo. U iyot ni abono se bo kului tongo. Soros. Soros no se kului tongo, tamni tei yango, Usu Bonto. Aphuru bo hini, Acting buisa chwng acting khlai phiri aphuru bo. Bebak bising sijak ta bo. Khikrok huijak bokhorok nukjak. Tiprasa rok siya. Joto dophani bai hite se mililai himna hwnkha khe, ang lo bolongni borok, kotokgulo borok nang poito chaya. Borok waisa CPM wngtiro, waisa Congress wngtiro, waisa khe Raja bai thangwi nai Rahul Gandhi bai Ranjit accord khlaira. Tabo hwnkha khe CM bai khlai tongo bo. Age hwnkhe Radha Charan rok bo thango, Bijendra Chaudhary thango. Obo tongma tongo. Baksa baksa ang bwsang khwnao ba. Buino buino thangwi ang bo kaisa minister wngna nango hwnwi sibo. Ta minister khe bo chwng thangnai. Minister rok kaisa hin tongo, bo rajniti kaisa hin tongo. Public rok busiya. Bini borok rok no busiya, bini tong no busiya. Jokhon khulogwi saphuru no aphuru belai kheno wngkha wngano. Mai da khaithwng, chwng bwskango tabuk o jorao kwchang kwchang khe himwi Congress ni borok rok no wngkha chini borok no sawi, CPM ni chini borok no sawi. IPFT phangthwng, wngkha phangthwng, walaiyawi nai, twrwk twrwk se bung rwi yakung nango. Nwng o jaga rajniti khlainai, oro oro meeting khlainai, nokhor ya mano, sabo samung tangnani ba, Chief Minister samung tangya, hwnkhe tabuk Chief Minister sana nango, ang selongo Chief Minister no, bo chini samung bo tangya, chini accord no bo riya, meeting bo khlaiya. Bo khe bono se bolai kok sai tong le khe, o Khowai o develop khai nai. Bo se somoi Mothano walai rwnai bo, Mothano bo dui bak khlainai. Mothano kakha khe chwng dukhu nangya diba, chwng khe Mothano hamjakya diba. Tar mane tamo wansa no khe Mothano bini khikrok huijak bokhorok wngkha hamjakni khibi thwng bo. Mothano swkagwi bo Mothano orai pori khai nai tongo, amo hai wansuk. Nwng wansukya diba, tak bini logi tongnai rok, Asi Ram Reang, bini babu CPM, abo rang khari phainai, tabuk khe chwla kaham wngwi tongkha. Suron, bo rang khlai phainai, borok chini chwrai rang butharnai, bini jato CPM, ha? Nwng bono nukya diba? Hinkhe wngkha tamo? Ranjit ni to buisai man tongmani CPM jotono. Yang ma Motilal bo jesong tongmani, abo CPM. Ari yang bwskango police o thangwi nai ang swngwi naimani, borok 1300 ta NLD, ADT bai NLD phaimani, 1300 jon moto borok bumung list rwkho. Bwswk jona tabuk wngkha, 53 jona se tak phano accept wngkha. Bo wngkha chukti tamni sai man SBI borok kaisa scrutiny committee tongo ta. Abo je select khlaimani bo se approve wngnai bolong borok. Ani tma tma ho. A 1300 hwnkhe cancel se. A cancel wngnai ta borok ta bolai lainai bwle, borok rang rok mai bolai lainai. Tak borok form bai tongo. Tak borok chaita group tongo, chaita borok group meeting rinai. Borok kaham khe project khlai rohna nango. Borok mili laiya bwle. Ta poin tang bwskango thangmani ma Montu bai. Sable rakham bo bo phaiya, bo project bo bo phaiya. Phaiya bwle 250 koti no se DPR khlai de puila rohna nango. Ulo khe odeng bodeng painai ta. Sijak laimani. Ang sakang khe bwkha nosto wng phaio. Obo nang Tripura hani borok wng phaio. Motha rok no raja no koito, specially raja no ang koio. Nwng o neta rok ni neta rok walai laimani, bwrwi bwsa twi walai laimani. Buphani twi walai laimani. Rangni twi walai laimani, neta twi ni walai laimani, abono nwng stop khlai di Maharaj. Boloka nwng nini, nwng to Maharaj, bubagra, bubagra no nwng, nono hamjagwi se bui rwo. Nwng siya da, nwng norok siya da? Ang Tripura hani Khristan rokno tai Tripura hani swngcharni borokno koina muchungo ta. Tabuk chini jephuru Ishwarno suriya, suriya wngnai, Subrai Jisuno suriya wngnai, jokhon wngkha Ishwarno sini suriya wngkha tangnai, Soitanni thani nwng khomotano yapharnai, norokno Soitanni bongso bai se sajong khlainai. Ta Tripura hao Soitanni bongso bai porichalona khlaijak tongya diba? Tabuk Tripura hani borok rok soi soi borok rok surinai se tabuk haino hai Tripura o tabuk English rok, English medium rok porinai, father rok bainai, pastor rok bainai, tabuk kaham wng tongle. Ha? Tabuk chini Tripura ha sompurno Ishwarni kok nai wngwi nai, Ishwarni obisam nangwi nai, tabuk Soitanni sasono khlai tongo. Soitan rok tabuk jesa phano naisi tong, chini surimani bai, chini lobmani bai. Ari ani birudde je borok rok ani birudde nangnai, tabuk Suron song tamo malaiba, tabuk Ronjit song tamo malaiba, o komo kwlai chuk pho tong phiro fajil, Soitan. Bo ta ulo yang hai ani birudde tong phiro kwchar tong phiro. Bini o ting bo bai CPM, bini bo CPM, bini bo porichalona hamya. Tabuk borok mililaiwi wngno nango. Tabuk raja haino, jephuru raja Christian hapnai, aphuru se ang raja no soi soi ni leader hinwi poito khlai saknai. Tamni hwnkha khe Bo bahaino jokhon ADC o minister chongphuru rogo, tabuk oro chongphuru rogo, ang bongni neta rok ani bondhu, TNV rok ani bondhu rok tong le. Nono ang CM rwnai, nwng kha tongdi, o Komol bihik bai lachijakma, lachijakma Komol kono bo minister ri rwo. O Kobita Jamatia ni bwsajwk bai lachimang, lachimang, o Purno no rwi rwo, hwnwi bong dol sabai ble, ang khna ble. Raja bo haino bini khomotano bo thik use khaithung, jephuru raja soi soi Isorno surio, aphuru ang bono poito chanai. Bo ta phano wansa rokno, oboido rokno roknai hinwi sanai ya raja. Sa sarakha, Ranjit de sao, bini thani bo kaham gun tongo, Suron thani kaham gun tongo, Asiram thani gun tongo, ani thani bo tongo ta, hai phano ani birudde je nangnai rok, borok mas ma walainai, borok kos komornai salsa. Ang ani birudde nangwi tali bali kok samani, ang bohok o bwsa ta kok sai tongo. Ang saradin o bwsa suri tongo. Isorni kok khnai tongo. Tiprasa rokni dophano naimani aro hai chuwak nwnglai teibo hai teibo. Ang protidin horo YouTube nanai thuble. Kaisa wngkani netani choritro bahai, kaisa leader ni choritro bahai. Leader ni quality da hai, kaisa tei kaisa walainani, gwnang khalainani, chuwak nwnglainani, jwnang waijalainani, ha? Pastor rokni bisingo chengta tongo, pastor rokni bisingo batpar tongo, pastor, father rokni bisingo tongo. Phola Kwtharni kok khnaya. Ta prithibi bo satung tungwi phaiano. Siyari hai tulung tulung pathor gura khlaiano. Bwsak khamprwi motokano. Mokol nuk yangano. Ruk phaiano. Teibo ruk kotor kotor phainai. Isorni kok khnayamani. Juddho nang hinai tak teibo. Agini sajak tongo, jora jora o plane rok baikhurwi klainai, salba hinwi sawana klai tongo tabuk. Je kubui, je kaham, je kwthar, bo se tor tornai. Ani birudde masa mangnwi Ranjit ni dol phano khna, buini dol phano ani birudde comment hamya hamya phaio. Ani khikrok phano wngya bo. Acha, Ranjit bai khe nwng tamo aswk kwthalai aswk. Ari, Ranjit ni soi soi hada hamba. Bo buini uklok nangnani. Salsa raja bai kwnwi chwng ang bo achuk lainai, nwng Jishu da bai tongdi. Ang morai tongnai hinwi meeting na salaijak se bani uklok tang phano ang nungya da. Ha? Ano jeba sawi nang kha bo. Ha, Suron bai, Suron bai ko. O Rajkumari no. Ani birudde sari hinwi mobile pai horo borok. Obo tamo mendra khai mankha, ang tamo Tripura hani borokno koina muchungo. Mora rok Tiprasa rok. Mora rok rok ini bwsa masa. O Mondo Koloi ni bwsa masa. Ani bo bwrwi si mangnwi. Kasi kaijak bai di wansa rok, ang Bangladesh o tong phuru. Aje miya 13 ta bihik, 26 jon bwsa. Komornai, komornai hinwi sai tong diga Tiprasa rokni bagwi. Mora rok khoroksa kaijak ya. Bwrwi ya de, bwrwi rokni mwkhang ta nai de. Buini bihik bai hamjaknani, buini bihik bai tongnani. O masa khainai rok bahai se. Imai ya kano ba jora phai bra ang. Tiprasa rokno sabani ya ya. Sumjok khainai rokno. O Tiprasa, o Tripura hani borok tongnai rok. Borok salsa, borok chobano chok sogwi himano ba. Unukuti o unu pathor khai tongnai. Yang wngkok chakra manai pathor khai tongnai, prithibi pathor khai tongnai, machine borok bongo tongo, agi Isor bai Isor bai. Borok se kubui khe desh no chaloknai, a borok bai himna nangnai, suari rok phainai. O wansa rok bahai kwmai ma thanai. Borok ba dongso, soitani bongso ba. Ano ta joli rwde, ang belai kheno. Borok hai sakno tongwi himwi tong diga. Bo chairman kokmani, bini chairman kokmani saka sai tong sio. Nong chairman kokmani kok tong tang nung public rok, nong public rok, public rok nong songwi rohoro, MLA songwi rohoro, MDC songwi rohoro, tang ADC rok tamo nini elaka bisingo tamo unnoti wngya, nini oro mangsa bidesi bitoron tong, mangsa khlaijak oboido Bangladesh tong, please khlai di ta. Ar thang thang bo kita rwinai, chwrai rokno mamui songnani, chwrai rokno bwrwi rokno phairani khlainai bagwi norokno meeting khlainai ya ble. Election ni meeting da Bangladeshi borokno oboido khaina bagwi nai. Are, nini o CM se tabuk samung tangya ble, nini DG samung tangya ble, nini chief secretary se samung tangya ble. Borokno se nordi. Ang Tripura hani borokno koina muchungo. Joto kha point o CM se asa Tripura hani chini o ekar bo wngya. Bwskango ang Bikash babu bai chwng malai le. Bo bini director kok sanai le, bo CM ai bo administration ko minus pass khaimani tei tam tam meeting chwng chini tam tam tong, dabi tong. Tipra Mothani dabi no implement khai di hinwi meeting o tisamani borok ajene Bijoy Rangkhosari hai mangwi thangmaliya, Loli Debbarma thangmaliya, chwng thangkha. Borok o minus khaidi khlaiya ble. Tripura wngkon accord ni dabi no implement khai di. Political right, economic right, economic development, Khaya na. Bebak uta cultural right, language, identity, land right, abo rok khlai di man khlai ya ble, bo minus oti se ya ble. Haino meeting khlai mani pai ani da, chini TNV rok meeting khlai mani, aro se toma nai asuk nai sithi nai meeting ma khlai o. Sai sa na nango mai khlai hamai khlai di nai, Delhi o thangwi meeting khlai pai ya, 18 mas kaka. Tripura government no borok CM bai malai lai diru, chief secretary bai malai diru. Hai khe da implement wngnai ba. Chithi rwui nai meeting khai di state government no, state government ni proposal nango. Bakha bakha nangya khe nangya ta da. Amit Shah ni ba chaya kwrwi ble. Modi ni chaya kwrwi ble borok ba already oboido Bangladeshi rokno. Wngkha ni rwkha. Kaisa chaya tongo. ADC ni mul power, tabuk hai parliament o pass wngya. Abo CPM ni amai pass khlai rwkha. Tabuk BJP ni amolo pass khlai rwkha. Tabuk parliament o pass khlai di ta. Chini right tongo. Ranjan ni bo right tongo. Suran ni bo right tongo. Ani bo right tongo. Raja ni bo right tongo. Anilesh babu ni bo right tongo. Joto ni right tongo. Borok kisa man misa walai lai, tima sakini hai bihik bwsani tei kok salai tei buini bihik bulai khe aro thangtwi khe hai, o khai bo bongso, jat bo bongso, bwkha bwkha bwswk kaham. Bo Chitto Debbarma ni ang khwnamani bwswk kubui se manya da, Ranjit ang thaio kok. A Chitto aphuru chini da Chitto bihik naithok wngla. Aphuru o alu sora o borok hotel rogwi tongo ta, aroni bwrwi no se manager khlai rohordi bakini. Yang da Chitto no khe yang yang thwi tongo. Ulo khe borok tamo phano walai lai bwthar khe wala bwrwi no. Dukhu nangjak bwle da Chitto no sable. Bini tal wng khna hwnwi. Buino khe bihik hamjak ya sao. Mokol bai nukya saimanya hai phano. Je borok ano samani ang sao ta. O bwrwi bai bo kaklai ya hwnla bisi. O da Chitto ni bihik thwinai bai. Bo khe nijino haino kaham wng tongo. Ano ayang ungko ni borok sabla, khwani borok, kaisa bwrwi rani jwk bai bo thangwi nai. Bo kaisa jaga tongwi maisa sa hwnla aro bo. Amo khe chwng khnaya. Abono kaisa ni kaisa birodhi ta salai di. Omai saka kwbangma phaio. MLA mokhe MLA ni mote tongdi. Mo minister khe minister mote tongdi. Abo dorkar na thangkhe, taisa hai na hai, ek wnglai phinai, nong choritro no swbai di, nong tongmung swbai di, nong a hingja no swbai di, nong a bwkha hamya no swbai di, mili lai kula, kulungwi kula, thakya khe ba kuktwi rok asa hamle, tabuk chini o joto neta rok jemon kolom twi kuktwi khibina nango. Baksa hwnkhe bo nini to scheme tlang hwnkhe 100 koti ni hwnkhe aro 10% nawi nai development wngya tongo, lama rok ta nukmani khnamani hai khe khnao ta. Baksa hwnkhe bo project khlaiya, project khlaimani abo chai tongo khlaiya ni khnao ta. Tabuk ADC ni borok kuchukna nango, tabuk je Chief Executive Officer thanai, Patal Kanya ni bondo ni bini bondo se. Tamo jani khlaijak, kusko tongdi norok bo. Nwng haino kaham kaham tori nok tisama bai, dalan tisama bai nanglak, bahai khe jani romjak bai sai manglak. CPM ni somoi khe CPM dikha, Congress ni somoi Congress ni dikha. Tiprasa no tai tamo thansa khlaina tong. Raja ni somoi bo thansa wngkha, IPFT ni somoi thansa wngkha, TUJS ni somoi bo 1,36,000 bidesi aphuru manjak kha ble. Abo se TN session tamo jang khlainai, aphuru bahai TUJS rok tamo jang khlainai, vote rwlai di wngwi se pai sible. Tabuk sudu raja ni chukti simi ya, motha ni chukti simi ya, NLD ni chukti no bo implement khlai di sanango, TN ni chukti no bo khlai di nango, ADTM ni chukti no khlai di nango. Chini ba chukti khlai bai khe ble, tabo chwng khai hai hai bolongo thangwi man chini onai kwrwi. Oroni bidesi rok se. Revenue minister wng tong sibo, oroni kok tong sibo wng sinai ta. Nukya da chwng kisu din age paper o kakha ble, Brahmanbari o dang Noakhali o, CM ni buphani minister phano wngkha phai bo tam si kumo. Current bill. Current bill phai tongo. Obo da kok. Abo na Tripura hani borok phang thung India government ni Home Minister jino. Tai Prime Minister no ang chithi rohormani. Norok amo kaham khe buji twi. Norok to waisa waini chithi rohor phika implement khai di hinwi nokni kok khnaya. CM no senani nango. Tiprasa CM wngnani nango. Jodi tabuk IPFT bai, Tipra Motha bai, BJP bai, alliance wngkha hwnkhe jono 2.5 bosor, jono 1 bosor phano minister, chief minister swlai tonglai di ta, Tangwi BJP ni simi minister wngnai ba, nang BJP ni vote bai da phai. BJP ni neta rok bukhuk musuk jati tongbai kha, tamo oboido borok saya, sai manya. Kok saya bole, minister rok kok saya bole. Nini Sukla Charan sa ang nungmani Sukla Charan ni secretary tamo khaikha phat phat ka sa kini bwkhnai swnam phira kini sela kaham nang bagwi bini secretary no. Administration je khlaimani chwng haikhe meeting misil khlaiya hwnwi nai secretary bungni IPFT ni sao seleng gomna. Nwng nukya da? Sikitong kwrwi chini implement khlaiya. Nwng high level committee Tipraland tabuk kwmai thangkha ble. Tipraland to chwng agi phan sanya. Greater Tipraland nang sano. Tangwi hingkha khe Bangladesh o chini ha tongo. Yang China o chini ha tongo. Pakistan o chini ha tongo. Chini borok tongo. Chwng salsa prithibi no rule khlainai chini borok dopharok. Abo Greater Tipraland, ang Greater India se naio ang. Suri Greater Tripura simi ya. Abo salsa nangnai. Chini borok dophar wngthani o kok rwjak tongo Isor. Chwng salsa haino hai prithibi o rule khlainai. Prithibi o chwng minister kotor kotor wngnai, minister kaham kaham wngnai, chwla kaham kaham achainai, bwrwi kaham kaham wngnai, suari rok bai se chwng ulo ma kaijak phirano. Omo hai din phai tongo. Soitan rok khe kwmai thangmaya no. Kwmai thangya de batak Tripura hani. Chini bisingo je choba khlainai, sumsok khlainai, bo kwmai thangnai, bo thwinai. Ani biruddhe je borok rok nangnai, ano bo comment hamya hamya sanai, bo ma se ma kai chanai. Nukha na bwla, salsa ano tali bali swng hobani, mungya bari ni tangkani bini bumung, buja khna bwla, hospital ma khlai khna bwla, tei se ma khlai thus thwina tongo. Hambai belai kheno.